paoh nan tawh kha van i dah cio u law tawh a biapit ning hi kan inn hi a phan balmi cun a ngiami nih cun inn tang i thlalang awng pakhat khi biathli kan chimh hna mu biakun nu theih loin inn tang i thlalang awng pakhat khi a bauh atu khi le khikhi a ho bauhmi si loin keimah bauhmi rak si. Zeiruang dah ka rak bauh ti ahcun tawh ka philh sual le ka tawh ka philh le inn chungah ka tantak diam le innka ka lut kho ti lo. Aho hmanh zong an um lo. Ka fale zong sianginn an kai dih, kan nu zong rian a ṭuan. Kan chawnh zong ah khan kan i chawn kho ti lo i khoi ka ti le inn hnu leng ka kal i inn thlalang awng kha ka bauh le cun cun ka lut. Le atu a kum si cang nain atu tiang hi kan kan ser hlei ti lo. Vei ah si rua, vei ah philh lonak ca hei ti khi si ve rua. Le Pathian bia cu tawh bantuk a si a til cangka in kha sining te kha ka thinlung ah a chuak. Tawh a biapit ning hi khuaruahhar a rak si. Zeitluk i hi inn zong hi a ṭha tuk e ve tiah a kam zong in hin i hel lengmang law tawh na neih lo ahcun tawh kan hren hnu ahcun na lut kho bak lo. Aze kan innpi kan biakinn hi aw kan inn tiah a leng cun na va muai lengmang lai nain luh duh len hmanh law tawh na neih lo ahcun na lut kho bak lo si ko. Atu i motor a rami vialte atu motor in kan ra dih si kaw ke in a rami cu pakhat hnih te nan si lai i motor in a ratmi vialte kha zei nih dah kha motor kha a cawlter ti ahcun tawh a rak si. Dimdim van kan piah piak hmanh tawh pawl vulei cung i tawh pawl mu tawh muisam pawl tawh hmanthlak pawl Tawh zeitluk in dah a biapit, a biapi taktakmi an si khi. Khi tawh pawl a phunphun, nangmah nih na neihmi zong ai tel lai, ka neihmi zong ai tel lai, kan neih lomi zong ai tel lai. Tawh lawngte an herh taktak, a hme nawnmi te an lo nain an herh taktak. Khi na motor vialte hi tawh pawl Ah, khi pa. Hi pa zong hi nan theih balmi si lai tiah ka zumh. Tawh he bak a ṭhu ve ko khi. Kan i lawm. California ca pakhat ka relmi cu mifir pahnih nih bank bank an an ṭek ti si. Bank kha meithal in an luh hnawh i an an lut i Asinain amah khan an chiahnak phaisa an chiahnak kha an lut kho ti lo. A minung zong kha kha celngel ah khan kha tawh a kengtu kha an um lo. He an an veiter hna khi cazi pawl ṭukṭak kha an tuahter hna la a ngah lo. Suilam pahnih chung bak he chat an ngiar lengmang ngah ti lo i palik nih an theih hna le an dawi hna le an zaam. Suimilam pahnih hnu ah khan manager pa a hung lawi i second pahnih te ah tawh cu ti te na ti le cutluk i meithal zong an in kai ai ong lomi hehchat ti hreitlung zong an tuk i ai ong lomi kha second pahnih te ah tawh te nih cun a on khawh e an ti. Tawh a biapit ning hi khuaruahhar si u le nau hna. Hebrew holh in cun zei an ti tiah cun maphet tiah a thiammi nih an kan chimh i zeidah a si tiah cun onnak thil ai ai kharmi onnak ti kha a rak si. Greek holh thiam pawl nih an kan chimh tikah glaze tiah an ti ti si i an kharnak an kharnak mu tawh hi kharnak zong a si ti khi a langhter duhnak a si a ti. Vawleicung ah atu bantukin hmanthlak kan piah bantukin tawh hi phun phun a um i inn na kal zongah na chuah tikah na tawh na hren i na luh duh tikah tawh te na on i na lut ko. Ahohmanh nih innka hreitlung in kan cek i kan, kan lut bal lo. Mifir lawng nih cunin an tuah i tawh zeitluk in dah a biapi. Motor na mong zongah tawh a biapi tuk, inn na hngah zongah tawh a biapi tuk, bank te hna na kal zongah khin tawh lawng te si. Pumpak in safe box zong nan nei dih i kha pawl vialte kha tawh lawng tein on le khar le on a si. Cun tawh hi a rak biapi taktak i thlarau ram zong ah hin zumtu kan nunnak zong ah hin tawh bantuk a simi cu Pathian bia hi a si. Hallelujah. Hi Pathian bia hi nan Bible ca thin van ti tuah ni ko zaangfahnak tein. Van ka zul tau, hi Pathian bia hi Ka nunnak caah tawhfung a si. Chim rih tuah usih. Hi Pathian bia hi ka nunnak caah tawhfung a si. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hebrew ngan pali 12 hi kan baihat dih. A sullam taktak zong kan theih tawk a um lai, theih lo tawk a um lai. Pathian bia ka theih thluh ti cu a um lo nain Thiang Thlarau nih a zatawk kha an pek lengmang ve, a kan pek cio. Ca cun hika Hebrew ngan pali 12 ah Pathian bia zeitluk in dah tawh bantuk a si zia kha a langhter. Tawh sinak sullam cu a nungmi si caah a si. Hallelujah. Pathian bia hi a nung i a ṭhawng e a de. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia hi a nung i a ṭhawng. Pathian bia hi a nung i a ṭhawng. Ca na relmi vialte khi a nung i a ṭhawng ti ahohmanh nih an ti bal lai lo. Ca na relmi ka relmi ca ka cawnmi na cawn vemi kha asiloah cakuat kha maw a dangdang kha maw a nung i a ṭhawng tiah an timi cu vawlei cungah hin hi bia lawng hi si. Hallelujah. Bawipa nih ka bia cu a nung i a ṭhawng a ti. Hi ka bia hi pei a muru bik cu si cu. Hi ka bia hi pei na zeizong te na zeizong te nunnak dihlak a tlaitu cu si cu ti. Pathian bia hi chan zong a dawi cu. Nang le kei hi upa deuh pawl cu chan kan dawi kho lo men lai. Ka rianṭuan hawi pawl kanmah staff lak hmanh ah chan dawi kho lo cem cu keimah hi ka si. Sathlang nih a van timi khi ka zoh ah hin ka lungmit lengmang. Savan nih cuti a van timi khi ka zoh hna ah hin ka lungmit lengmang. Ah sapa ve ah senior pastor ti deuh in ti si la ṭhalo ma an ti zong ah hin ka lung a piang huaha lo. Second pakhat pahnih pathum minute pahra hrawng ra an thiammi khi kei suimilam pakhat zong ka zoh ah hin ka thiam lo, ka dawi kho hrimhrim hna lo. Cellphone chim, cellphone hman dan hna hi sathlang nih a ka chim tawn le ve ka thiam nai sai lo. Amah tu nih khin ka cellphone kong khi a theih deuh men lai tiah ka ruah. Ka dawi kho lo ngai. Sihmanhsehlaw kan fale cu nan rak sang tuk cang. Vel chin te hna khi atu kum 11 an si le ka fanu khi vaya khuaruahhar si. An kan chim khawh ni computer te hna an tong i an hei kan chim in ka pa cu tin do si lai an ti an hei ti bia an hei chim pa te an vei le kha bantukin an ti tikah vaya chan dawi kho lo ah khin maw kan um hnga o ti khi ka ruat lengmang. Asinain Pathian bia cu u le nau hna chan a dawi kho bakmi si. Hallelujah. Kan hnulei kum thong hnih lio zongah khan an rel i an nung. Hi a nungmi si caah hin kan hnulei kum thong hnih lio zongah khan an nung. Dark Ages timi Europe ram i a khua a nak taktakmi kum kum chia kum an timi lio zongah khan hi bia ai bochanmi paoh cu an nung. Hallelujah. Kan hnulei kum thong hnih lio kum thong hnih tuanbia kan zoh tik zongah hremnak a ingmi hna, awlokchong vansang ummi hna hehchet tiah a phunphun in a zumhnak ruangah hrem a tongmi hna vialte an nunnak cu hi a nungmi Pathian bia thawngin a si. Nihin 21st century zongah kum zabu 21 zongah hin a nungmi Pathian bia lawnglawng hi chan a dawi khotu, nangmah le keimah nih kan dawi khawh lo hmanh ah amah nih a kan dawipi khotu cu hi Pathian bia hi a si. Hallelujah. Cucaah cun u le nau hna, hi Pathian bia hi na nunnak ka nunnak ah hin tawh fung taktak a si ko. Tawhfung taktak a si ko ti hi fiang tein a lang. Hi Pathian bia hi aho ta dah a si? Biathlam chungah fiang tuk in a chim cu. Bawi Jesuh Khrih ka uar tuknak cu a hlan ahcun ka thi ti. Asinain atu cu ka nung taktak a ti. Hallelujah. Fiang tein do amah nih a kan chim cu. A hlan ahcun ka thi, nan ka thah. Sihmanhsehlaw atu cu ka nung, ka nung taktak a ti. Zeitiang dah ka nun lai tiah cun zungzal in zungzal tiang ka nung lai ti. Hallelujah. Bawipa sinah kan kut beng tuah usih u le nau hna. Cu Bawipa cu dawh a neitu na si cu. Cu Bawipa cu dawh a neitu kan a neitu kan si cu. Hallelujah. Cu Pathian Fapa Jesuh Khrih a hlan ah rak thi i a tho ṭhan i amah hrimhrim nih kei cu ka nung, a hlan ah ka thi, sihmanhsehlaw ka nung hi zungzal in zungzal tiang ka nung. Cucaah cun zei tawh dah ka neih ti? A biahram ah cun zei ti? Thihnak tawh le mithi khua tawh vialte a tlaitu cu keimah ka si ti. Hallelujah. Thihnak kong kan phanh tikah ho cio paoh zong kan tong cang, kan tong rih lai. Cucu minung Pathian nih a kan serning kan si. Cu tikah amah bia lila in kan i hnemh i thazaang kan lakmi hi khuaruahhar a si. Zeicahtiah cun nunnak a ngeitu pa kan neih cang caah a si. Nunnak a ngeitu lam a kan sialpiaktu lam le biatak le nunnak tiah a kan titu pa kan ngeih caah a si. Cu a ngeitu pa, a ngeimi pa nangmah le keimah kan nunnak hrimhrim hi khuaruahhar taktak a si. Cucu a bia hin kan hmuhmi a si. U le nau hna cu lawng si lo eh. Na fale kong na khuaruahhar maw? Na fale kong i inn nganpi chungah na luh tikah na tawh cu Pathian bia hi a si. Hi Pathian bia lawnglawng hin na fale inn chungah na lut kho. Hallelujah. Hi Pathian bia lawnglawng in hin nan nu sinah na lut kho. Nan pa sinah na lut kho. Hi Pathian bia lawnglawng ah hin nu le va kong zong a um i hi Pathian bia lawnglawng ah hin a ngan a dammi nu le va kong zong a um i hi nu le va innpi chungah na luh khawhnak cu hi Pathian bia tawhfung hi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. U le nau hna, na rian kong ah na lawkchong maw? Business na tuahnak kong ah na lawkchong maw? Na rian na khai kong ah na lawkchong maw? Kha vialte chung i na luhnak na tawhfung cu Pathian bia hi a si. Hallelujah. Nikhat ah business kong ah hin Pathian bia nih zeitindah a ti hnga timi ka rel. A Bible caang in hin 1200 reng lo um e ti. A Bible caang bak in hin 1200 reng lo um ti. Business. Zeitindah Pathian bia tawhfung loin cu business cu na ṭuan ngam e, ka ṭuan ngam e. Ṭuan ngam ding a si lo, tuah ngam ding si lo. Sihmanhsehlaw Pathian bianung nih fiang tein cutin na tuah cun cutin si lai, cutin na tuah cun cutin si lai, cutin na tuah cun cutin si lai tiah an timi vialte ning i na tuah tikah khan a nungmi Pathian bia nih hin na business cu lam a hruainak kha a si. Hallelujah. Malakhi a ngan pathum hmanh khi a za diam. Malakhi a ngan pathum hmanh khi a za diam. A 1200 leng luang in khan va a hau lo. Malakhi a ngan pathum te khi na business ah khan va hmang. Na business chungah khan va hmang. Na rianṭuannak ah khan va hmang. Na warehouse ah khan va hmang. Na office ah khan va hmang. Malakhi a ngan pathum khi a za diam. Hallelujah. Zeicah Pathian bia cu a nung i a ṭhawngmi a si. Ram le miphun caah ram le miphun zong hi Bawipa loin kan ṭuan khawhmi pakhat hmanh um lo. CNF pawl ka uarnak hna cu an hruaitu pawl nih an chimmi khi Pathian bia ai tel peng. Kan ram le kan miphun caah Pathian bia hmangin Pathian bia cung i dir in rian an ṭuanmi hi Bawipa ai hngilh lomi Bawipa nih pe theih cu. Ai hngilh bal lomi Bawipa nih pei theih cu. Ai hngilh bal lomi Bawipa, a ngu bal lomi Bawipa nih pei theih piak hna cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. U le nau hna cu pei si cu. President Trump zong hi kei ka uar ngai cu. Zeicah? Ralṭha tein dawh vawlei cung theih in Pathian bia bak a chim cu. A thinlung tak cu si lai lo tiah mi tampi nih a thinlung cu nan theih ṭung lo kan theih ve ṭung lo. A chimmi cu pei si ko cu. A chim ngam lomi milian i an um lio ah a chim ngam lomi milian an um lio ah nau thah cu a sual a ti bak ngamtu cu amah pei si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeicah Pathian bia ning te i an dir ngam na dir ngam ka dir ngam mi kha pei biapi tukmi si cu. Khakha pei u le nau hna nangmah le keimah nih kan ruah ding a si cu. Abraham Lincoln khi khuaruahhar a simi pakhat cu thlarau spiritual journal timi a ṭial cu. Spiritual journal Abraham Lincoln i spiritual journal khi a rel kho paoh nih cun va rel hmanh u khuaruahhar a si. A cauk pakhat kai cawk ve. Khatluk i chaklei le thlanglei an i tuk lio i ral an thawh lio ah civil war an um lio ah sal zuatnak a phunphun in hehchat tiah a cawlcang i khuaruahhar in cun a innchungkhar ah zeidah a cang? A fapa hrimhrim a rak thi cu kha ral lio ah khan innchungkhar zongah a lungre thei, ram ca a ruah zongah a lungre thei, president dirhmun in American ram pumpi kan i cheumal dih lai maw, zeitindah kan um lai ti vialte a ruah lio ah Pathian hmanh a thei hnga hme maw, Pathian hmanh ai bochan kho hnga hme maw, Pathian hmanh a thei hnga hme maw tiah kan rak ruah lio ah thlarau lei journal bak dawh a ṭial cu, zingchiar tein a ṭial cu, Bible caang a ṭial chih cu. A ṭialmi pakhat cu hi si: Hi ram hi Bawipa nih a kan pekmi si caah Bawipa lawnglawng nih i ṭhen i cheu loin a tuah khawhmi si. Cucaah cun cunglei Pathian, nangmah lawnglawng kan zoh ko e, a ti cu. Hallelujah. Ram hruaitu pakhat nih kha bantuk i a zoh tikah khan zeitluk in dah a ram a dam e. Vulei cungah atu tiang ah American lo in kan um khawh ṭung lo. American thawng pen American phanmi Laimi hmanh tlangal ngal tein kan um ve hi si lo maw? Oh, bochan tlak lo zong dah kan bochan cu si lo mei? Nizan ah kan custodian le OS Kawlram an tlung le annih cu media lei an ṭhawng ngai hna kaw. A kenkip ah khan live an van thlah dih kha aw. A zohmi zong nan um men lai i a ṭha ngai cu, zoh hmanh u. A cawi bang an cawi hna kho si lo mei? Kuhchah rawng hna a cawi bang cawi hna la, bungkhua rawng hra a cawi bang cawi hna la. Ka chim duhnak cu le nau hna, zeidah si? American ram thawng in pei American ummi Laimi hmanh hi cuncawi sunlawih kan ton cu. Zei ruangah dah si hnga? A hrampi zoh ahcun Pathian pei an i tlaih cu. Hallelujah. An constitution khi zoh hmanh law Pathian bia ning in pei kan tuah an ti cu. Oh, Pathian nih i ruang cio in a kan ser ti pei an nih an phunghram ahcun an tek ngam cu. Bible ca cu kan lamthluan a kan hmuhsaktu a si tiah pei an chim ngam cu. American cu Pathian nih thluachuah pe ko seh tiah pei an president bang nih an chim ngam cu. Nang le kei cu warehouse man ah Pathian bia kan chim ngam ṭung lo mi tampi nih. Na ning pei zak rih ko hi. Jesuh Khrih kong chim ah pei na ning ka ning a zah rih ko hi. Cu lio ah pei annih cu vawlei cung theih in a zum he zum lo he Jesuh Khrih cu Bawi a si, Pathian American ram cu thluachuah pe ko seh ti cu. Nang le kei kan herhmi cu kha pei si ve cu u le nau na. Mah le kan rian cio ah Bawipa hi zahpi hlah usih. Amen. Nangmah le keimah nih kan rian cio, kan dirhmun cio ah hin Bawipa hi zahpi hlah usih. Pathian hi pakhatnak chia si lo, a bia hi kan tawhfing si zungzal ko seh. Kan tawhfung siseh, hi hi na tawhfung siseh, ka tawhfung siseh. Cucu pei kan damnak si cu. Miphun damnak cu kha kha si. Innchungkhar damnak cu kha si. Khrihfabu damnak cu kha kha si. Thawng chin lengmang in na kai khawhnak, ka kai khawhnak cu vulei lei i nai timhtuahnak le vulei lei na cawlcanghnak ah a si bal lo. Pathian bia tawhfung in nai timh, nai lamh, kan i timh, kan i lamhmi tu ah hin a rak si. Hallelujah. Pathian hi a ṭha tuk daw. Sihmanhsehlaw blind in mitcaw phun in a fuhmi ca a ngah lo. A bia hmangin a fuhmi hi sunlawinak pekmi si. Hallelujah. Pathian bia hi ulanau hna khuaruahhar dawh si cu. Pathian bia fim na duh ahcun Pathian bia si cu. Ṭhawn na duh ahcun Pathian bia si cu. Oh, ramdam na duh ahcun Pathian bia dawh si cu. Phungthluk 14 34 miphun a len ngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh ca ningzahnak a si, a ti cu. Salm 33 12 an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Hallelujah. Bawipa nai thim tikah khan milunglawm ah an chiah cu te. Bawipa nai thim tikah khan milunglawm ah an chiah cu te. Tuzing zong kan pastor nih chim, June thla ni 13 in ni 15 kei kai ngeih ngai. Zeicah pa le vialte nan rat lai caah a si. Pa le vialte lawng bak Pathian bia kan i ruah lai. A chuak lomi cu kan theih dih hna. Nan pastor si le kan theih dih bak hna. Aho pa, aho pa, aho pa chuak lo. Min bak kan au lai. Nan ra hrimhrim lai. Nan ra bak lai. A ra lomi cu kan in chawnh hna lai. Rian na op dih lai kan nu le pawl. Khi khi ni cu rian rak opter dih hna u. Ai vacation ca pe nan i chiah viar ko kha. Pathian ca vacation ca nan i chiah dih lai. Aho pa, aho pa a absent, aho sang small group pawl, nan leader pawl i nan group pawl an absent cun nangmah bak kha sik na si lai. Sang pawl, deacon upa pawl na sang i an tlawm tuk ahcun sik na si lai. Zeicah an thlarau zawn na ruah lo tiin kan in sik lai. Amen. Khi ni ahcun tuang ah kan kun dih lai. Amen. Oh, na inn i a kun thiam lomi zong kha hika in kun kan cawng ta lai. Bawipa hmai ah kun kan cawng ta lai. Amen. Bawipa hmai ah kan i biatak ta lai. Bawipa sinah kan au ta lai. CEBC pa le vialte nih khukbil kan cawng ta lai i cu nih cun Pathian nih damnak kan pek lai. Hallelujah. Cucu pei kan nih kan rian si cu. Zeicah hi a bia nih pei fiang tuk in a kan chimh cu. A bia nih pei fiang tuk in a kan fial cu u le nau hna. Kha nunnak te kha nangmah hrimhrim nih na teh ve ka teh ve hau. Zeizong te a kan tuahpiaktu hi Bawipa a si. Bawipa nih khuaruahhar in hin hi a bia hi kan pek. Kan hal ti hna lai lo tuzing ah hihi a kaumi nan um maw tiah kan hal ti hna lai lo. Nangmah tein nai thei. Hi kaunak in dawh na cell na banh deuh ko cu aw. Zanṭim zong ah hin na cell phone dawh na van banh ma si cu Bible ca hi zanṭim ah khin hmaw hmang lo van ban lengmang si law a ṭha tuk ding si nain hmaw hmang lo i kan van banh mi cu kan cell phone lengmang si cu aw. A je Bible ca hi cu a chiahnak hmanh ai theih lomi kan tampi cu. U le nau hna sihmanhsehlaw hihi kan tawhfung a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na tawhfung a si. Pathian bia in zeizong te na on tikah Pathian bia in zeizong te kan on tikah hin cucu kan tlamtlinnak a rak si. Voi tampi cu minung sining in kan tlamtling rua lo tiah kan ruah sual nain Bawipa bia ai telmi thil a si ahcun a tlam a tling zungzal. Hallelujah. Bawipa bia ai telmi, Bawipa bia i na onmi, Bawipa bia ning i na tuah i na mualpho ahcun, Bawipa bia ning i na chim i na ning a zah ahcun, ningzahnak a chuah ahcun, Bawipa bia ning i na chim i na tluk si ahcun, cucu Bawipa duhnak a rak si ko lai u le nau hna. Tlu seh kan tinak si lo, i chuih kan tinak si lo, na mualpho seh kan tinak si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa bia ningin na nunnak kha tawh na on peng tikah amah nih a duhnak kha aan langhtermi si. U le nau hna cucu pei nihin ah hin biatak tein a kan chimh duhnak si cu. A donghnak ah hi mu hi nih hin pinlei nun kong a kan chimh. Atu nun ah hin a nungmi kan si i sihmanhsehlaw zungzal nunnak na duh maw tiah i hal si law a duh lomi pakhat hmanh kan um lai lo. Zungzal nunnak na duh maw ti si law kan duh vial lai. Cu kan duh tukmi zungzal nunnak tiang a kan chimtu cu hi Pathian bia tawhfung hi si. Hallelujah. Kei cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Kei cu thawhṭhannak le nunnak ka si. Keimah, keimah zumbu e thimi cu thi hmanh sehlaw a nung ṭhan lai. Van Jerusalem ah khin zungzal an um lai. Khi Jerusalem sui khualipi ah khin zungzal in kan um lai tiah bia a kan kam khotu cu hi Pathian bianung lawnglawng hi si. Hallelujah. Hi Pathian bianung lawnglawng hi daw bia aan kam khotu a kan kam khotu biakamnak zakhat ah zakhat in a tlinter khotu cu hi bia lawng hi a si. Na nunnak hi pakpalawng in hmang hlah u le nau hna. A biapi tukmi nunnak, a biapi cemmi hi zeidah a si timi hi ruat hmanh. Tuan ah ka chim cang kha Memorial Day kong ka ruah tikah Oh, civil war i minung a thimi te hna ting zaruk pei an thi cu. American ram chaklei le thlanglei an i doh lio ah khan ting zaruk pei an thi cu. Laimi nak i a tam deuhmi pei an rak thi cu. Vawleicung ralpi pahnih lio khan American mi zeidah an thi ting hnih reng lo pe an thi cu. Vietnam ral ah khan zeizat dah an thi thong sawm nga le thong thum reng lo pe an thi cu. An thi viar. Kan Laimi dirhmun ah te pazet dah kan thi lai miphun le ram caah kan Kawlram ah te miphun le ram caah zeizat dah kan thi kha vialte van tuak van tuak tikah nang te aho ca me na rak nun ve ti khi nai hal bal dek maw? Kei kai hal ve te. Kei hi te ka thi rih lo, thi khe cu vang um ko seh law ka nun ah hin te zei hi dah ka nun hnawh, aho ca hme ka nun, aho ca hme ka nun timi kha pei kai hal ve cu, nai hal ve awk a si cu te. Kha nih a van chimmi cu Jesuh Khrih kha philh awk a ṭha lo timi kha a hmuhter i Jesuh Khrih hong ka zul u, keimah zulhnak ka vailamtah nan vailamtah i put u law keimah hnu hong ka zul u tiah a timi nun kha fiang tein a kan chimhnak si cu. U le nau hna, cucu pei nihin i nangmah le keimah nih kan herhmi, nihin i nangmah le keimah hi ka chungin kan chuah tik zongah cu nunnak te cu pei kan i put i cu nunnak tein cu pei kan dir ngam ding kha biapi tuk cu. Kan chim vei hra. Biakinn chung kan nun hi le a leng kan nun pei kan i dan peng cu. Hrokhrawl chim caan a phanh ahcun lih kan chim khawh ning khuaruahhar si ko. Pakhat tein van i van i van i pakhat cio in van i check hmanh u. Lih chim a herh ahcun kan i harh bak lo cu. Hi te hi Satan nih a kan tlaih peng nak a si ti kha a fiang tuk u la nau hna. Satan minung ah na van i can thulh lengmang mi a fiannak cu lih na chim tawnmi ka chim tawnmi kha si ee. A si lomi ah khan kan chim lengmang mi kha si. Cucu zei ruangah dah a ṭhat lo ti ahcun Pathian bia nih a kan chimh caah a si. Johan a ngan pariat sawm li li ah zei ti lih vialte pa cu Jesuh Khrih si a ti bal lo cu. Lih vialte pa cu Satan a si ti. Cacun lih kan van chim tikah khin Satan sinah application kan chiah si cu. Ani cu zanṭim in na chiah zongah accepted an ti lai cu. Arkhuang na chiah zongah accepted an ti lai cu. Ani cu ai ca na thiam lo le va kir ko ti a um lo. Application chiahmi paoh cu ani cu zakhat ah zakhat in a cohlangmi pa a si. Cucu tahchunhnak pakhat te ka chim duhmi si. Na nunnak kha i check u la nau na. Pathian bia tawhfung hi aan tlaitu na si maw? Pathian bia a nungmi Pathian bia hi na tawhfung taktak a si maw? Na sining na zeizong te ah hin Pathian bia hi na tawhfung tak ah na hmang kho maw? Sianginn a kaimi nih na sianginn kainak ah, rian a ṭuanmi nih na rian ṭuannak ah, khualtlawng lam dihmi nih na khualtlawn lam ditnak ah, zung a ṭhumi nih zung na ṭhutnak ah, business tuahmi nih business na tuahnak ah, miphun caah, ram caah, community caah, Khrihfabu caah a cawl a cangmi vialte nih Pathian bia hi kan tawhfung taktak a si maw? Pathian bia ningin kan tawhfung te kan hmang maw? Kan mawtaw kan van tuah i amah dir i dir ko mi na van merh i thak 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 a ti i a kal khawh bantukin na nunnak ka nunnak hi Pathian bia tawhfung in hin mawng zungzal ko seh, khal zungzal ko seh. Pathian bia hi kan tawhfung taktak a si ko timi te kha nihin ah thawngṭha kan hrawm duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.